Ali akadongan lasroa pajupak kita muse di pertangyangan Palapok Roga di channel YouTube YKB Namar Hata Batatuba. Adorang so majaka si pakusor-kusoron ni rohata jumuluma hita martangyang. Inuji mako ali di bata amanami perdingkan bahasa na mga ramoti kami tutok sadarion di sudia kaulau perdalanan ning ngulu nami kaparsauran nami piala Tuhan. Nuhayang rak pungudo kami akan natinubus ni mudarnya Yesus Kristus barhite-hite kanal YouTube nuhayang. Si marohamal Tuhan masih hol kami marsaudo atam nabadiyay. Urasi mahami siya nakahagaliyon ang kurangan nami sa tamahami ala Tuhan marsaudo ko nabadiya doot atam ibe. Masih maroham di bagasan anak ni Yesus Kristus yung kapal. Amin. Dia muna ali aka dongan na hinakulongan ia si pagusor-gusoron ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan hamo raon ni partodion na di enet sian buku Jakobus 2 ayat 1-10 jala nagabi ujahan ni si pagusor-gusorota imana sian ayat 1 nama dok unang ma si ida buhi kamu ulahi unang ma si ida buhi kamu perdohan mernidabuhi di bagasan surat Jakobuson merperdumuan tu pangalaho na lubi mangargaho perdagingon na tarida siang harohaon do partodiam bakona manak somal namai pernidaan perjulu siap perdagingon na tarida do alan hidup ditordapok idaun ni mata na somal ima roha na bari barhod dohot pikiran na manghumi na nidok na molo songon na lago pagbuat ni sasahalak sahira paradonga rupani ima dia itong nadinggan alay molo songon na kurang lago do say songon na somarhepeng rupani dia itong may nasudinggan lapatan na papulik-pulik kon manang paduru sa sahalak kolan sian pernidaan sian perduruna manang pernidaan di perdaging sajo hatani di bata mangazakon nasusomal di ulah pertibiang didok dipilih di batado kalak na bugus asa gabi mamora di bagas kapor siyaw dungi didok muse halak namora mangkosa untuk menuduh kamu itu baru kuman sialani i manguton hatani debata pangalako na papulik-puliko sa sahalak kepartu pernidaan ni perdagingon na mangudah dosa dohot palangkan bakko na patujuru pernidaan ni perdagingon manang perduru na marujahan di hamorao do apo buson boy masa do perpunguan na marsi solhot manang di rumah tangga nang di huria pe mernida sasahalak markite na pay bari barhon di perpunguan persauran narusuh akahalak naong masih tendaan padohan ni panurat Jakobus ali akadongakku patuduhon ya nama saud ditonga ni punguan persauran ditutu isarani sada huria rupan sialani lam rosul persauran ikol lam jamo do hita asa unang madagu tunai pembaribar kodo na papulik-pulik ko sa sahala marhiti pernida perdulu manang perdagingon na manay turoka manang na dam alani kazamon toma dirita amin songoni majola pertangyangan ta sadarion unang lupa hamo akadongan like subscribe jala sagi untuk kadongan na asim marhidei mga parsidot tamuna patol hasun barita nauli rap doot i kabiyon say di paso-paso dengan tamay
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.